Tetangga ada beisi hak, di antaranya kada boleh kita maulah rumah tinggi pada tetangga kecuali bapadah lawan tetangga. Ini hilang rumah tetangga gara-gara rumah kita. Hak tetangga, kita kada boleh meninggikan sebuah bangunan sampai menutupi urusan pencahayaan dan urusan udara gasan tetangga itu, kecuali boleh kita meninggikan apabila diberi izin. Jangan menyakiti tetangga lawan bau makanan. Nah, bau makanan haja kada boleh kita menyakiti tetangga, apalagi lawan bau hayam. Maksudnya hayam apa? Kurungan hayam. Tanahku jua ai jar nang kutajaki kurungan hayam. Bujur ai tanah pian, di higa tu siapa? Urang hidup tu jangan mementingkan diri sendiri, urang di sabuah diganang. Anak kita bila handak makan napa-napa aja, jangan kaluar. Suruh inya makan dalam rumah. Ini kada, anak kita mangacari anak tetangga. Manangis anak tetangga minta tukarakan. Maka kakanakan ngarannya bisa baungah. Turun ka palatar. Noh, nih, kutukarakan abahku. Nih, nih ngini harganya larang ngini. Hayamnya ngini kau di sini dede orang jualan. Nya di Jakarta haja ada. Nih abahku membawakan nih, kau kadede. Anak tetangga nangis. Jangan basalingkuh lawan tetangga, karena ujar Nabi, sungguh seorang laki-laki bazina dengan 10 wanita kupu-kupu malam itu masih lebih ringan dosanya katimbang inya bazina dengan istri tetangga. Nyana istilah wahini itu napa? Rumput tetangga lebih hijau daripada rumput di rumah seorang, jar. Artinya bini tetangga lebih menawan daripada bini seorang. Tu dosanya, Pak, ganal. Wahini maling kada tapi maling duit lagi, maling amas, maling kutang ada, maling cawat ada, bujuran tak? Bujuran. Nah, hati-hati. Gasan napanya jar mancuntan nintu, macam-macam ai. Urang handak baniat jahat nyaman lawan pian. Cuntan urang cawat pian, buai. Jingkar, nah, dimantarai urang, habis pian. Makanya jangan sampai nang kaka itu tuh diandak di luar, disayangi, sayangi itu di dalam andakannya. ورجالنا شيوخنا الصالحون مثل ما نوى قطب هذا الزمان، مثل ما نوى شيخنا، وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام، جميع الصحابة والقرابة والتابعين، تابع التابعين، من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، جميع الأولياء والعلماء الشهداء والصلحاء، ونخص لجميع الأولياء والعلماء الشهداء والصلحاء في الجاوي، في Palembang Darussalam، في بلاد البنجر خاصة، كاليمانتان جنوبية عامة، جميع مشايخنا المعلمين في الدين وآبائنا وأمهاتنا، أجدادنا وجداتنا وذوي أرحامنا وذوي الحقوق الواجبة علينا والمسلمين، أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، يعلي درجاتهم في الجنة، يعيد علينا وعلى ذريتنا من أسرارهم، أنوارهم، وعلومهم، بركاتهم في الدين والدنيا والآخرة، أن الله يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا، يفرج همومنا ويكشف كروبنا، يحسن أعمالنا وأخلاقنا، يطول أعمارنا، يصحح بدننا وييسر أمورنا، يوسع أرزاقنا ويقضي ديوننا، يقضي جميع حاجاتنا، حاجة والدينا وحاجة مشايخنا وحاجة من حضر في مجلسنا هذا، حاجة إخواننا المسلمين، وأن الله يبارك لنا في شهر رجب شعبان ويبلغنا رمضان ويعيننا علينا يا ربنا الصيام والقيام، تلاوة القرآن على هذه النية ولكل نية صالحة، بسر النبي وآل النبي، بسر أسرار سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وحصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعت عنكم السوء بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الطرب ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور، أما بعد. فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدارين آمين، إلى أن قال، halaman 39. Masih kita berbicara tentang hak-hak jiran atau tetangga. Kedelapan, ولا تستطل عليه بالبناء فتحجب عنه الريح إلا بإذنه. Jangan meninggikan rumah atau bangunan sehingga tertutup cahaya dan angin kecuali izinnya. Ketika kita beisi tetangga, bujur ai tanah nang kita tajaki maulah rumah tanah kita. Sarang burung nang kita tajak tanah kita. Gudang nang kita ulah tanah kita. Tapi kan kita ada beisi tetangga. Tetangga ada beisi hak, di antaranya kada boleh kita maulah rumah tinggi pada tetangga kecuali bapadah lawan tetangga. Ini hilang rumah tetangga gara-gara rumah kita. Bisa kada kaya itu tak? Bisa banar. Tinggi rumah kita, rumah urang hilang. Sampai kaluarganya mancarii di rumah, di mana ya jar rumah kula kami jar. Sangkanya takapit. Sian. Nah, jangan kaitu. Mun tatangga kada maijini, kada boleh tak kita maulah rumah tinggi-tinggi kaitu. Bila tatangga maijini, nah kada apa-apa, tajak ha satinggi-tingginya. Apakah bangunannya? Jangan menutupi pencahayaan dan ruang udara untuk tetangga. Nah, ini nang minta maaf, nang rumah bedempet-dempet, minta maaf nang di gang-gang, jalan-jalan sempit, rumahnya nang rapat. Nah, tu hati-hati banar tak. Adab lawan tetangga ini diperhatiakan bujur-bujur. Nah, nyaman tu manyaurangan rumah di tangah pahumaan, tajak saluas-luasnya, satinggi-tingginya. Dedai kiri kanan dah bapa ai. Nyaman nintu merancang sorangan, ulah nang gaya kisah di surga jua. تجري من تحتها الأنهار. Ulah rumah nang bajujumbatanan, di bawahnya pahumaan, ada banyu mangalir, nah nyaman banar tu. Di Anjir sini nah bagus isi tanah di muka-muka jalan raya tu. Kosong tanah tajaki ganal-ganal. Ukuran 100 kali tangah 200. Apa-apa ada di situ, waterbombnya ada, rumah seorang ya lah. Nah, satpamnya aja 20 untuk tunggui. Ya munnya sugih ulah ai. Ulah nang anti anu pulang, anti napa? Anti puting beliung. Nah, anti puting beliung rumahnya. Jadi bila angin mahantam tu mantul. Taka orang sabuah nah hancurnya. Nah, lah tu adab nah. Hak tetangga, kita kada boleh meninggikan sebuah bangunan sampai menutupi urusan pencahayaan dan urusan udara gasan tetangga itu. Kecuali boleh kita meninggikan apabila diberi izin. Kesembilan, ولا تؤذه بقطار ريح قدرك إلا أن تفرق له منها. Jangan menyakiti tetangga dengan bau angin makanan engkau, kecuali memberi sebahagiannya. Jangan menyakiti tetangga, jar sidin, lawan bau gangan nang kita masaki. Maka dapur basampuk wan kamar urang. Kamar urang baventilasi, dapur kita ngaluarakan bau. Uma ai. Manyangan apa ngarannya? Memang gangan sop atau gangan bajarang. Habis itu manyangan apa? Bawangnya nih harum banar. Manyanga mandai hanyar kupas. Imbah dilumbuki sadikit, bah, nyaman banar tu, tabalik rangsang pian. Atau mamarung tiwadak. Mamarung tiwadak tu harum jua baunya, urang sabuah cium manciar liur. Tiwadak baparung nih, riripi anu, ramania. Bah, nyaman banar itu. Heh, tabalik rangsang pian. Jangan manyakiti tetangga lawan bau makanan. Nah, bau makanan haja kada bulih kita manyakiti tetangga. Apalagi lawan bau hayam. Maksudnya hayam apa? Kurungan hayam. Tanahku jua ai jar nang kutajaki kurungan hayam. Bujur ai tanah pian, di higa tu siapa? Urang hidup tu jangan mementingkan diri sendiri, urang di sabuah diganang. Maka hayamnya hayam nang putih ninto, 100 baandak. Ini rumah kita, ini rumah tetangga. Mikrofon ini kurungan hayam putih. Uma tatangga, ya Allah, hai, hari-hari tacium bau ganyir. Apalagi manyumbalih, minta maaf lah, manyumbalihnya di situ, saraba macam di situ. Kada bulih kaya itu. Mun handak bulih di bapak, bapadah wan tatangga. Ulun nah artinya di tangah-tangah rumah kita nih handak najak kurungan. Kaya apa? Maijinakan kah pian kada kah? Sabujurnya barat pang jar sidin. Hidung bamasalah kami. Sakaya apakah mun ada kurungan, aruhan kada nyaman maundang urang. Bau itu, hah? Kada nyanyamanan. Ingatakanlah, bujur ai tanah saurang, tapi hidung urang dipikirakan. Itu aturan agama itu, kada bulih nang handak sembarangan. Kacuali jar tatangga, ayuha kami bari izin, tapi kami minta fee-nya sabulan. Artinya bila sabulan pian bayariakan apa gasan kami, liding, listrik, hakun kah pian bayariakan lawan wifi-nya. Ni akibat daripada hidung saban hari mancium bau hayam nang kada baik tadi. Tu harus kaya itu pian ada kesepakatan dengan tetangga. Itu aturan agama kita. Bagaduh apakah nang sifatnya babau, kada bulih. Makanya kita bila handak bagaduhan nang sifatnya banyak, pasti baunya tu naik ka rumah urang. Kita jangan bagaduhan di situ, jauh-jauh bagaduh. Ya kaya urang rajin maulah kurungan hayam nang banyak-banyak tu di mana? Di tangah pahumaan nang urang kadadaan, di tangah hapau, padang gatah. Di situ urang maandak ayam, ditunggui supaya kada dicuntani maling. Kada ditunggui, laku pina aruh maling. Angkut maling bamutur trak hayamnya. Nah, biasanya ditunggui. Nah, kaya itu tu adab. Malah guru jar, iya kada kawa kada, itu aturan. Aturan agama. Tanah, tanah kami jar. Hayam, hayam kami. Nang maulah kurungan duit kami. Tapi nang di higa siapa? Tanah urang. Baunya hidung urang mancium. Kada bulih kita memenangkan ego kita, mengorbankan orang lain tu kada bulih. Nah, hati-hati telah mengganggu tetangga dengan makanan haja, tu sudah kada baadab ngarannya. Sudah kada bulih menyakiti tetangga sudah, apalagi menyakitinya dengan perkara nang babau kada baik. Bau busuk, bau buruk, bau kada baik. Nah, makanya nang bagus tu konsep maulah rumah tu lah nang bagus. Ni bukan napa-napa, kadada manyambat siapa-siapa jua. Islam itu menganjurkan, Islam itu sangat memperhatikan kesucian. Islam itu sangat memperhatikan kebersihan, sampai ada istilah Nabi, "At-tuhur syatrul iman," kesucian sebagian daripada iman. Sampai dipepatahkan oleh orang Arab, "An-nazafatu minal iman." Bersih itu bagian daripada iman. Ciri seseorang itu imannya sempurna, inya memperhatikan kebersihan, termasuk dalam urusan rumah. Kaya apa caranya rumah kita tuh yang islami dan sehat? Islami dan sehat. Olah konsep rumah kita tuh nuansa islaminya ada di rumah kita, walaupun rumahnya bentuknya layaknya rumah-rumah orang Banjar, tapi di dalamnya mencerminkan keislaman. Ada kaligrafi Al-Quran, ada foto-foto ulama, ada tulisan-tulisan yang sifatnya nasihat keagamaan, itu islami ngarannya. Jangan di rumah tuh mulai di luar bepajang artis Bollywood, artis Hollywood, artis Jakarta, artis nang pusat mencuhung, nang susu kalihatan. Nah, itu kada islami ngarannya. Nah, itu satu, ulah nang kaya itu rumah kita tampilannya. Nang kedua paling penting, kebersihan rumah kita perhatikan. Oh, ngini wadah pambasuhan, gasan bababasuh nih. Bukahnya pambasuhan tuh ka mana? Peceran kah buhan pian nyambat? Kami di Kalua nyambat pucirin. Pian nyambat peceran lah. Kami nyambat pucirin. Nah, pucirin tuh ka mana bukahnya? Nang bagus tuh pucirin tuh sebenarnya jangan menggenang. Menggenang tuh maksudnya nang kada bawadah, sebujurnya jangan kaya itu. Nang bagus tuh ulahakan septic tank kah orang nyambat. Nang kaya WC tah. WC ada kalo takungannya, tabungannya. Tabungan, ni tabungan wadah tahi sapisial. Sebuting wadahnya. Ulahakan jua di balakang rumah tu tabungan pambuangan. Ni gasan wadah nasi, pambuangan bababasuh nasi, pambuangan bababasuh makanan nang kada tapakai. Ka situ taluruknya. Jangan disatuakan, jangan wadah tahi campur wadah nasi, kada bagus. Ulah dua. Gasan sisa kamar mandi, ka mana bukahnya? Nah, tu kada papa, besatu lawan wadah WC. Tapi munnya wadah pambuangan nang kaya kita bababasuh piring bah makanan, tu ulahkan septic tanknya sebuting pulang. Nah, tu sehat nang kaya itu, bagus. Jadi kadada alasan pucirin tu manjalur ka rumah urang. Pucirin ni baalur sampai ka rumah urang, apalagi sawat babau, jangan sampai itu terjadi. Kebersihan kita perhatikan, keislaman, adab keislaman kita, kita perhatiakan. Karena bisa menyakiti tetangga. Nah, kaya itu ta. Lain mun rumah manyaurangan lah, tu kadada istilah nintu. Islam ini pian maatur kebersihan tu sangat luar biasa. Ketika Rasulullah datang maajarkan agama Islam, cara babasuh bahera itu diatur bujur-bujur oleh Nabi. Cara babasuh bahera tu kita pakai batu dulu, bagus. Nang imbah itu hanyar pakai banyu. Barasih bakas tahi ni, kadada lagi. Coba pian lihat sejarah zaman dulu sebelum Islam ada. Bangsa Romawi kuno itu ketika inya bahira, pian, babasuhnya tahu lah pakai napa? WC-nya WC umum, babasuhnya pakai tali. Tali nang kaya tali jukung, nang gonol lah, nang berapa jari nang gonolnya babungkal, itu digantung. Pokoknya imbah tutung bahira, burit ni anui tali. Nah, kena datang pulang bahira saikong, anu pulang pakai tali, bahaup talinya. Rigatnya orang dulu, tu zaman Romawi kuno. Ada lagi nang pakai model kaya sasapu. Barsihinya pakai kaya sasapu, tapi sasapunya tu sebuting ja, bahaup. Kan kada pintarnya. Datang Islam, Islam ni malajari bujur-bujur barasih. Batu tu mun sudah tapakai sakali, kada kawa lagi dipalitakan. Kecuali batunya ganal, kaya HP ni misalnya, palitakan sakali dulu, trak, putar. Nah, sini pulang, trak, kada papa. Mun batunya halus, sakali pakai ja, plak, palit, buang. Ada nini sasapunya bahaup, noh, urusan menyikat burit. Itu zaman Romawi kuno loh. Jadi Islam tuh agama yang super, super sempurna, super hebat, dan tidak ada celah di dalamnya. Semuaan itu hukum bagus dan memberikan efek yang sangat luar biasa kepada kehidupan kita. Itu hukum Allah. Nah, makanya bila pian tuh lah, kalau ai nini nang handak-handak maulah rumah nih, mudahan ai nang mana belum bisi rumah, lakas bisi rumah nah. Bila pian maulah rumah, atur baik-baik susunan rumah tuh nah. Ini ulun malajari lah cara maulah rumah. Ulun ni kada tukang arsitek, lain jua. Tapi malajari rumah itu kayak apa caranya supaya nyaman. Satu, sadiakan duitnya banyak-banyak. Itu pasti. Mau lah mengajak rumah kada duit. Lain. Nah, nang kedua ada tukangnya, kan itu. Nah, itu kada penting itu. Itu lain pembahasan kita. Nah, sudah, rumahnya hendak ditajak. Konsepnya kayak apa? Perlu kamar misalnya, karena anak banyak, anggaplah tiga misalnya lah. Anak misalnya berapa, anggaplah tiga kamar cukup di rumah. Oke, kamar tiga. Satu kamar gasan kita dua laki bini. Usahakan setiap kamar ulahakan kamar mandi di dalamnya juga. Itu bagus. Ini ulun malajari nang maulah rumah lah, nang handak maulah. Nang sudah maulah tu biar, kecuali kita memakai biasa. Kamar kita ulah dulu kamar berapa ganalnya kira-kira, misalnya 4 kali 4. Ini tangahnya luas kisahnya lah. Mun rumah nang komplek nang perumahan tuh ada kawa tuh halus nih tak. Ini anggaplah kita nih mudahan ai bisi tanah luas, duitnya banyak, kawa maulah rumah nang tabagus, nang islami dan sehat. Amin ya rabbal alamin. Anggap kamar sudah cukup, ulahakan kamar mandi di dalamnya. Kamar mandi disekat, ulah WC di dalamnya langsung jua. Ulah WC dan kamar mandi di dalam kamar kita. Jadi pian handak bamandi-mandi, cil ai, bu ai, kada lagi nang kaluar rumah, kada lagi, mandi di dalam kamar kita sudah ada. Nah, munnya duitnya banyak, kamar tuh diulah pulang, ada kulkas di kamar, ada dispenser di kamar, ada meja kerja, tuh urang sugih lah. Ini urang sugih kisahnya nih. Mun kaya kita nih ala kadarnya, yang penting tilam ada ya kalo, kalambu ada. Mun handak kalambu rapi, jangan begantung. Kalambu rapi tu nang batihang, kalambu nang Jodha Akbar tah, kalambu India. Nukar nang batihang nintu, nah, tinggal manyilak aja lagi kaya kalambu raja tah. Tu tarapi sadikit. Mun bagantung kena subuh runtuh pulang. Nah, kena malam anu luruh pulang, subuh kaitakan pulang ke atas. Itu pang aktivitas hari-hari. Belum lagi miciki pipijit. Entah balujur bapipijit han itu am. Batulau-tulau kalambu hibak wan darah pipijit. Terus satu, kamar anak ulahakan jua, kamar mandinya pun di dalam jua. Sabuting mun kawa kamar tamu spesial. Kaluku ada urang bailang, jadi nyaman tamu tu guring di rumah kita. Kamar mandinya ulahakan di dalam jua. Kalau perlu kamar tamu tu ulahakan nang kaya hotel, ada minibarnya. Minibar tu ada kulkas, ada makanan di dalamnya, ulahakan kaya itu. Langkap nih lah, kipas angin atau AC dan lain-lain. Dah, tu bagus dah nang kaya itu. Kemudian ruang keluarga bagusnya itu ditata, misalnya kamar kita dan kamar anak kita itu tamasuk dalam ruang keluarga. Jadi disekat antara dari dapur ada lawang menuju ke ruang keluarga, spesial keluarga bakumpulan, di situ ada TV dan lain-lain, disekat. Ada lawang pulang. Nah, jadi bila kita kaluar pada lawang nintu, hanyar ruang tamu bahalat. Jadi ruang tamu tu tidak menyentuh dengan ruang keluarga. Lalu bini kita tu nyaman, handak balahai kayaknya di dalam, dada nang malihat. Karena ruang keluarga ni ruang pribadi. Adapun tamu bila naik, Jatah inya ruangan di luaran situ lawan kamar inya spesial. Paham lah pian? Kawa lah pian bayangkan rumahnya tuh. Nah, kaya itu rumah nang bagus tuh. Habis itu kaina hanyar padapuran di mana, dapur, pambasuhannya di mana, pambuangannya ka mana, WC tadi pambuangannya ka mana. Jangan sampai marigati nang di perumahan rumah kita tuh, jangan. Nah, itu bagus maulah rumah kaya itu. Pelataran pulang diulah baik-baik. Kalau perlu di higanya ada taman-taman nah hijau supaya mata sigar. Nah, dintu tuh di halaman tuh ada kaya gasan duduk, gazebo sedikit gasan nyantai. Bila asa lapah bedom di situ. Nah, ini usulan dari ulun. Kalau ai ada nang handak maulah rumah bagus dipikirakan kaya itu. Nah, ini banyak nang anum-anum nih belum bisi rumah. Banyak. Nah, nama-nama nang belum bisi rumah marancang saurang. Kawa kaya itu. Mun rumah mama abah kita, kaya itu am sudah. Kaya itu sudah rumah mama abah kita. Iya ruang, iya kamar mandi bahaup lawan tamu. WC bahaup lawan tamu. Lalu kita ngalih ai handak ka WC. Bahanu tapaimbai sakit parut tuan rumah wan tamu. Lalu tamu ai ka WC, saurang bukah ka WC masigit. Han, kaya itu am kita ya lah. Gara-garanya kita rumah hanya sebutingannya bisi WC kaya itu nah. Penting ditata bagus-bagus rumah tuh. Hanyar kena pewarnaan rumah nang kaya apa, catnya, misalnya munnya rumah beton tuh, sekira-kira bagus dipandang mata. Kalau perlu ada musala dalam rumah. Jadi kawa bajamaahan sarumahan tuh nah. Nyata, mun bisa jua jadi imam. Kada bisa ka masigit ai bukahnya hudah. Ada musala, jadi urang handak sumbahyang nyaman, arah kiblat ada di rumah tu. Jadi tamu kada batakun lagi, mahayal barang lah. Rumah kaya itu mahayal barang dulu. Hiih. Kadang-kadang kita ni leh, sudah maulah rumah hanyar sadar pada salah. Harusnya kaya ini sumalam ja. Kanapa maka kaya ini? Nah, itu am sudah. Handak dihancur tia permanen, kada dihancur asa janggal. Nah, itu am sudah ta. Nah, mana urang banyak baduit, hancurnya rumahnya ta. Nah, itu. Nah, itu gambaran aja lah, sekadar usulan. Jadi bagus maulah rumah ta. Kalau perlu pian munnya banyak bisi duit, tanahnya gonol, kolam renang ulahakan di halaman ta. Jadi kena kanakan hari-hari bailang ka rumah kita. Kada bawa ninya tajunan. Bila kada magrib kada naikan, bapahala. Nah, kolam renang gratis. Ulahakan. Mun di kampung saku rumah bakolam renang hari-hari kanakan tajunan. Nah, itulah. Jadi jangan manyakiti lawan tetangga, baik manyakiti lawan makanan, apalagi manyakiti lawan nang babau-bau busuk. Kesepuluh, wa inisytaraita fakihatan fa ahdi lahu. Bila membeli buah, maka berilah tetangga. Kita nukar buah, barii tetangga. Apalagi buah itu nang sifatnya baunya kaciuman sampai ke subalah. Durian kah? Durian misalnya. Apalagi nukarnya pakai anu, panyo plastik. Panyo tu ya plastik. Pakai panyo, panyo putih. Kantungan plastik warna putih. Nah, tatangga malihat. Uma, jar tatangga, habangnya anggur, hijaunya anggur, nyamannya pang jaka urang mambari. Nah, jangan sampai tetangga tu mahayal gara-gara talihat ampun kita. Atari, atari. Berapa buting kah maatari, tasarah ai. Apalagi bulan puasa, maatari itu afdol banar. Ini parak dah puasaan nah, kada lawas lagi kita. Berapa dah Rajab nih? Kada maitung lagi nah. Ahad hidup semalam. Pon 16, 15, 16, 17 malam ini. Malam Ahad hidup sehari malam. Pemerintah Senin, ulun kada. Ulun malam Ahad hidupnya. Malam Ahad, jadi 15, berarti 17 malam ini dah. Nah, 17 Rajab, paling pengajian ni sako sakali dua kali ya lagi. Sakali, paling dua kali sako, lawan malam nisfu insyaallah. Insyaallah munnya kadada uzur kita banispuan di sini ya kena. Ulun banispu di sini kena insyaallah malam nisfu. Jadi peribadatan nisfu kita di sini insyaallah. Pas malam Salasa insyaallah dah. Nisfu tu malam Salasa. Itihi ai bulan kena bujur kada malam Salasa. Mun hitungannya tu malam Salasa pang hidup sehari Sya'ban. Jadi kena nisfunya malam Salasa jua berarti. Nah, mana kisahnya tadi? Ha, bulan puasa tadi leh. Nah, membari orang buah bagus banar. Apalagi nang dibari tu buah kurma. Nah, bagus banar. Karena kurma itu paling afdol gasan babuka puasa. Cuman nang paling afdol tu bukan tamar. Tamar tu kurma masak lah. Nang warnanya hirang rajin tu tamar bahasa Arabnya. Ada nang taganal pahalanya pada tamar, ngarannya rutop. Rutop itu kurma mangkal. Ada kalo nang pina kuning-kuning rajin, rakus-rakus bila kita anu, kreks, kreks, bila kita makan, marakus di mamah tu. Nah, itu paling ganal pahalanya buka puasa pakai itu, rutop. Hanyar taka bawah pada rutop, tamar. Tamar ni ya kurma masak. Itu taka bawah pahalanya tadikit, rutop tadi tabanyak. Bila buah kurma kadada, hanyar kita buka pakai buah nang lain. Misalnya ada semangka, buka puasa pakai semangka, mun kurma kadada. Dan bila kita handak makan itu nang bagus, buah badahulu. Jangan dibalik. Ni jar cuci mulutnya, jar cuci mulutnya buah, luput. Buah itu badahulu. Kalau perlu pasangannya uyah. Uyah baandak, buah baandak. Apalagi ada semangka. Semangka badahulu, cacap ka uyah, makan. Itu bagus, handak makan tu jadi obat masuk ke sini. Amun imbah makan, hanyar makan buah, kada bagus lagi. Makanya dianjurkan buah badahulu, kadada orang nyuruh nasi langsung. Apalagi buka puasa, parut kita ni bakas kosong. Takajut dapatnya nasi bebungkal langsung masuk. Menyuap nang sakali saganggam. Nang aku seharian ja kada makan, sama ai. Urang gin seharian kada makan. Tapi diajari tu adab, adab dilajari. Ayo makan buah dulu. Mun ada rutop, rutop. Mun kadada, tamar. Mun kadada, cari buah nang lain. Buah. Kadada jua jar. Hanyar pilihannya nang manis-manis jua. Banyu putih ja ta, atau banyu zam-zam munnya ada, afdal ta. Hanyar banyu putih biasa, atau nang mani-manis nang tamasak lawan api. Lumpur surga kah? Licak surga. Licaknya haja nyaman, apa kaya apa surganya? Nah, itu tu jauh pang ka bawah pahalanya. Cuman jangan kada basadia kurma lah. Nah, barii tetangga nukar anggur kah bulan puasa tu, bagi-bagi. Jangan kada babagi. Tetangga tu bila dibarii himung inya. Jangan pamalar hidup, sabulanan Ramadan kada suah membari urang. Pamalar banar hidup. Wayah apa lagi handak membari tu nang pahalanya ganal mun kada di Ramadan. Ramadan ni am kesempatan. Dah. Urang katuju bababari itu urang sayang lawan inya. Katuju kita ni membari urang, urang katuju wan kita. Bila kita kasukaran, lakas urang datang nolongi, kita katuju bababari. Coba mun nang pamalar. Heh, disarui gin kulir urang. Datanglah ja malam ini mahawal. Ku aur, jar saikong. Ku aur, jar. Aku ka wadah mintuha, jar saikong. Aku ka wadah kawan tajanji, jar. Padahal baistilah. Napang pamalar banar. Acara handak panjang, makanannya. Itu am urang pamalar tu. Acara maka Yasin, Waqiah, Tabarak, Tahlil, banasyid pulang. Doa haul, baca maulid, badalail pulang minta tambahi. Imbah itu baca manakib ja pulang. Tuntung, doa salamat, doa tulak bala ja pulang paampihan. Uma, sakali kaluar wajik. Oh, manang hadir manyumpah. Kaya ini jar panjangnya, kami ja nang hadir sabujurnya kada maunting makanan, tapi mun kami dikainiakan, protes jua jar. Sorang ni lain wali anu cai jar. Wah, sarik jua sidin. Ya nang dudi bebaya aruhan tu orang kuler datangi. Napang nyata dah ja buhannya. Paling hayam bekunyung. Hayam bekunyung tu artinya sop kada baraba. Rabanya kadada. Kol kadada, anu wortel kadada, kentang kadada, sopnya kadada, suunnya kadada, bekunyung pang hayam. Bekunyung, hayamnya bekunyung. Ada lah orang kaya itu lah. Ada lah. Nih pian dah suah tetamu. Nih. Ulun bahari hafal rumah-rumahnya nang kaya itu tuh. Bekunyung hayamnya. Cuma ngaran saurang kada maunting ninto pang lah, kadang saurang kada baliur jua, jadi makan bedahulu mulai rumah. Dah handak to maunting makanan urang, kita kada handak, ngalih. Jadi kaya tuan guru di wadah kami bahari, galar sidin Busu Hatip. Busu Hatip galar sidin. Ngaran sidin Tuan Guru Haji Basri. Itu sidin bahari basapida jingki. Tulak ka mana-mana bebacaan tu basapida jingki. Kena bejas sidin. Bejas nang Jesko nintu nah. Imbah itu beselendang habang, nang selendang nang orang Arab rajin dianuakan sidin ka bahu nah. Persis kaya gambar korek api nang Pak Haji bahari, ada kalo? Nah, korek api Pak Haji itu, Busu Hatip tu persis kaya itu bahari pian. Nah, bila sidin tulak tu, oma, bau minyak harum ni tahambur sapanjang jalan. Itu sidin. Jadi sidin tu diundang urang baca manakib ke suatu tempat. Jadi di rumah ni kan hari itu karena musim pina rami membandung. Membandung tahu lah pian, mahancau di sungai, membandung bahasa Kalua. Jadi membandung rami karena anakan iwak. Rami eh. Iwak ni disanga laring-laring, diliripi segala macam itu dan ini. Nyaman eh nang disanga basah ada jua. Jadi jar nyam bini, "Yah, yah," jar, "makanan dulu," jar. "Kada aku," jar sidin. "Aku makan di aruhan aja kaina," jar sidin. Pandir sidin kaya itu. "Aku makan di aruhan aja kaina," jar sidin. Ih, ngaran sidin ni anak ada jua. Makanan ai saparanakan, laki tulak bacaramah tadi. Baca Yasin, batahlil, baca manakib. Sakali tuntung, kaluar makanannya. Napa ya? Tangguhi nah, tangguhi makanannya napa? Gabin bakuhup. Ada kalo gabin cap bebek bahari. Nah, bakuhup ninto lawan banyu teh. Gabin bakuhup itu surungi urang. Jadi jar sidin manggaririk parut. Bulik nih, bulik bacaramah, manggaririk parut. Sampai ka rumah. Nyamat jar. Nya bini sidin tu nyamat. Nyamat. Ada kah nasi dingin? Kanapa bacari nasi dingin? Nasi panas habis, nasi dingin kadada. Nah, jar sidin. Ini am ni tadi nih. Napa, jarnya bini, kada makani urang kah situ tadi? Makanan ai, nah, tapi ini makanannya jar, mamadahi bini. Itik kah, jarnya bini. Jakanya itik, kanyang aku, jar sidin. Jadi pang napa, jarnya bini, gabin bakuhup. Gabin bahari cap bebek. Gabin bakuhup. Nah, itu makanannya. Nah, jarnya bini, makanya sudah kupadahi tadi. Makan, makan, hanyar saruan. Kada maasi pang. Nah, mulai situ jar sidin, mulai itu. Aku bila handak bacaramah, makan tarus di rumah badahulu. Jara jar sidin. Arwah, arwah Tuan Guru Busu Hatip bahari. Allah. Nah, makanya itu dilajari ikhlas supaya jangan maharap makanan urang. Harap, harap, pas tadi harap. Makanya kita ni kada tahu nang maundang ni urang pamalar kah, urang dermawan kah, kita kada tahu. Makanya jangan maunting ninto. Kada mutlak jua undangan tu urang, apa ngarannya, makanannya nasi barataan, kada mutlak. Ada nang wadai wara. Ada wadai sacipir saurang. Ada jua. Kita aja kada nasi ja. Wadai pang sacipir. Tahu lo pian sacipir? Cipir? Wadahnya wadai itu napa ngarannya? Ha? Talam. Nah, satalaman itu nah cipir wadah kami nyambat. Sacipiran diunjuki urang. Ada jua, nah, macam-macam ai urang aruhan nih. Dan wadai gambung wara makanannya. Ada kawa, tahu lo wadai gambung? Wadai rute, wadai gambung, karena inya mengelumbung, sambat urang wadai gambung. Kalua tuh aneh-aneh aja bahasa. Ada nang bubur wara makanannya. Suruh ngirang bubur hayam. Bubur tu gin lapah aja sidin. Mau urang mangawah, mambubur, maulahakan. Ada. Jadi bila kita nukar buah, tetangga dibarii jar sidin. Yang ke-11, fa illam taf'alil hadiyata fa adkhilha sirran. Bila tiada memberi, maka sembunyikan agar tiada merindukan mereka dengan itu buah. Bila misalnya kita kada kawa membarii, batutukar tu jangan batampai. Kita nih handak sampai ka rumah, cariakan plastik hirang. Mulai di pasar tadi, cariakan plastik nang hirang atau kadap supaya tetangga kada melihat. Kalau perlu menjintingnya tuh tetangga jangan melihat. Kasihan, sakit hati urang. Asa handak aku ja makan buah nang dibawa kaya sidin tu. Nah, kasihan urang sakit hati. Maidam-idamkan itu gara-gara kita kada membarii. Ka-12, wala tukhriju biha waladaka liyaghidha biha waladahu. Jangan keluarkan anak yang membawa buah sehingga menangis anak tetangga. Nah, anak kita bila handak makan napa-napa aja, jangan keluar. Suruh inya makan dalam rumah. Ini kada, anak kita mangacari anak tetangga. Manangis anak tetangga minta tukarakan. Maka kakanakan ngarannya bisa baungah. Turun ka palatar. Nah, nih, kutukarakan abahku. Nih, nih ngini harganya larang ngini. Hayamnya ngini kau di sini dede urang jualan. Nya di Jakarta haja ada. Nih abahku membawakan nih, kau kadada. Anak tetangga nangis. Bisa kada itu terjadi? Itu tugas kita jadi kuitan loh. Nak, kada boleh makan di luar. Dalam rumah sini aja. Kaina anak kita nih bisa baungah lawan tetangga. Menyakiti ngarannya nintu lawan tetangga jadinya. Paham gak pian? Itu tugas pian jadi kuitan nang itu. Itu kakanak Kalua pang nang nangis kaya itu tadi tuh. Nang baungah kaya itu tadi tuh. Nih, kutukarakan abahku ja. Kau dede marasai ngini ja. Nih ja. Maraha ja anak tetangga nang bisa malawan rajan. Maraha ja. Kena isuk abahku se nukarakan ja. Awas kau jua kuagaki isuk jua jar. Balalawanan kaya itu. Kakanakan nah. Kadang-kadang hanyar ditukarakan baju manyubalah ka rumah tetangga. Nih, aku baju hanyai, aku baju hanyai. Nih, gambarnya Sipa. Nih, baju hanyai. Kena nang urang tetangga nih, namanya pina panas tuh maungkai jua. Nih, aku hanyai jua, Upin Ipin, jar saikung. Jangan nang kaya itulah. Tahani anak kita nih supaya jangan kaya itu. Sian, sian anak tetangga jadinya. 13. Wa min haqqil jar an-nasihatu wa hifdzu malihi. Memberi nasihat dan memeliharakan harta tetangga. Nah, itu hak tetangga jua. Tetangga tuh bila ada pina melenceng, pina kada baik, padahi. Tetangga tuh pulang bila inya tulak ke mana-mana, lilihatiakan rumah inya sambil. Kada barataan rumah bisi CCTV. Nah, lilihatakan. Nah, makanya nang tetangga waktu tulakan ka haul Sakumpul tadi urang tulakan. Nah, kita nang batinggal di kampung sambil malilihatiakan rumah tetangga. Sakampungan tulakan, aruh maling. Habis kampung tu saikung-ikung dada nang batinggal. Bah, pacang aruh maling pian. Jadi nang batinggal nini diniatakan napa? Manjagaakan kampung nang ditinggalakan urang tulakan ka haulan. Bapahala jua. Nah, ada jua pahalanya. Ma kampung pian, ya Allah, apalagi di Hulu Sungai tu, langai jalan. Kadada lagi nang kawa barabah tangah jalan raya. Kadada lagi nang kaya nang laklur, laklur mutur, sepeda mutur. Kadada lagi. Habis takumpulan di Martapura manusianya. Ya Allah, kawa barabah ja buhannya tangah timbuk. Pas nang momen haulan tadi ta. Nah, kita jagaakan harta tetangga. Bila ada malihat maling pina handak naik, auhi, jangan dibiarakan. Biar haja rumah si anu tu naiki maling, maram inya situ, jangan dianu-anu ja. Jangan kaitu. Ambilakan anu tawak malingnya. Ambilakan buah mangga, tawak malingnya pakai mangga. Nawak pakai batu asa kada purun. Pakai mangga ai. Tu gin mampacah mangganya harat banar ta. Nah, ke-14, jangan mengotori ranjang tetangga. Nah, napa ni, Nek? Jangan mengotori ranjang tetangga. Naik ka kamar urang lah, kamihi ranjang urang, kaitu kah? Lain, kada kaitu pemahamannya, kada. Kaitu salah jua pang. Naik ka rumah tetangga bakamih di kamar tetangga, luput nintu. Maksud di sini jangan mengotori ranjang ni napa ya? Yakni selingkuh. Bersabda Rasulullah, "La an yazniyar rajulu bi asyrati niswatin aisaru alaihi min an yazniya bimraati jarihi." Nih. Jangan basalingkuh lawan tatangga, karna ujar Nabi, sungguh seorang laki-laki bazina dengan 10 wanita kupu-kupu malam, itu masih lebih ringan dosanya katimbang inya bazina dengan istri tetangga. Nyana istilah wahini tu napa? Rumput tetangga lebih hijau daripada rumput di rumah seorang, jar. Artinya bini tetangga lebih menawan daripada bini seorang. Tu dosanya, Pak, ganal. Ikam, jar Nabi, bazina 10 ikung wan bibinian nang lain, maksudnya nang bejualan apam tuh. Nukar inya 10 ikung. Itu masih lebih ringan dosanya katimbang bazina dengan bini tetangga. Nyatakan banar ta. Hati-hati banar betetanggaan nih. Makanya bibinian nih jua apik-apik, nini naik mandi, pakaian saraba minim, pakai anduk nang baandak di dada sini, kaluar ka palatar. Uma, tatangga duduk baruku di ambin, nihatakan. Ah, manciar liur tatangga. Kuhadangi, jar, kena lakinya tulak bagawi ni, kunaiki ni, jar. Nah, to, makinnya ai. Makanya jangan diumpani bibinian ai. Jangan diumpani. Makanya pian tu nang paling bagus, nah, sebuting pulang tambahannya bila maulah rumah nih. Nang paling baik, badadadai tu jangan takamuka rumah. Badadadai tu di balakang rumah, ada tempat spesial badadadai. Ulahakan barangkap dua pulang neh. Nan, banyak pulang tu duitnya ta. Di bawah spesial pembantu gasan batatapas saraba macam. Di atasnya gasan manjamur. Apalagi nang dijamur tu nang dalam-dalam, kutang, cawat. Tu jangan di luar. Ini basangkut di pagar rumah, kutang, cawat. Uma tatangga kusur-kusur laluan, maitihi, mangilar. Oh ya Allah, jar tatangga. Jaka di Kalua ta, ya Allah, jar. Ya Allah ai, jar. Kaini ganalnya mepe, jar. Lalu jorok pikiran urang jadinya. Gara-gara napa? Kita kurang pintar. Kita nang kurang pintar. Kanapa nang di dalam tu maka ditampaiakan di luar? Harusnya jangan kaitu. Ulahakan dadaian nang baik-baik. Apalagi wahini, pian. Wahini maling kada tapi maling duit lagi. Maling amas. Maling kutang ada. Maling cawat ada. Bujuran ta? Bujuran. Nah, hati-hati. Gasan napanya jar mancuntan nintu. Macam-macam ai. Urang handak baniat jahat nyaman lawan pian. Cuntan urang cawat pian, buai. Jingkar. Nah, dimantarai urang habis pian. Makanya jangan sampai nang kakaitu tu diandak di luar. Disayangi, sayangi itu di dalam andakannya. Apalagi mun pian banyak bisi duit, tukar pemanas ruangan. Ada spesial ruangan gasan kaya panas ruangan tuh. Jadi baju andaki ja situ karing sorangan. Ini kisah urang sugih lah. Nah, itu pulang tuh ujungnya. Kada pagun menyambat jua napa. Jaka kawa tuh kita kaya itu jua. Bila pian tuh, Bu ai, ini taka ibu-ibu tarus lah. Mun manapas nang apa ngarannya, barang-barang nang di dalam, tapas saurang. Ngatakan, Bu ai, tapas saurang. Minta maaf lah, BH kah, cau-cau kah? Sikat saurang, tapas saurang. Minta maaf, jangan nyuruh pembantu. Jangan nyuruh pembantu. Apalagi pian upahakan malondri. Jangan. Tapas saurang. Bakas haid, bakas pakaian hari-hari. Jangan taka urang, suruh saurang aja nang manapas. Taka pembantu misalnya, minta maaf, kita kada handak basangka jahat lawan pembantu. Busiah inya sarik lawan pian. Pas, kita kada handak pang maanui macam-macam. Makanya nang kaya itu tuh, banda-banda nang kaya itu tuh, kita aja nang maurusnya. Pembantu tuh manapasi baju luaran, salawar luaran, kerudung kita, nang kopiah laki, baju laki, itu aja. Sisanya salawar dalam laki kita, Bu ai, nang maurusnya. Kaya itu. Kena bagiliran kah pulang, laki kah napasakan cau-cau pian pulang. Kada tatapas lakian nih. Jarang lakian hakon nang itu. Napasakan ampun bini, jarang ada. Mun urusan mamacul nomor satu pang. Cuman urusan nang napasakan deh itu tajarang sadikit. Nah, ingatakan lah, jangan mengotori ranjang tetangga. Ganal dosanya. Ke-15, menghormati tetangga, menahan sesuatu yang tidak nyaman dari tetangga, dari perkataannya atau perbuatannya, atau meminjamkan sesuatu yang dihajatkan tetangga. Si tetangga ni harus kita hormati. Nang kedua, tetangga ni bila inya bersifat maulah hati kita kada nyaman, kita harus sabar. Kada barataan kita bisi tetangga tu baik. Ada kena tetangga nang maulah kita emosi, pagar basampuk, timbul kena macam-macam dibuang ka wadah kita. Beistilah inya ni mahahaur kita, ada, harus sabar kita. Manahan itu tuh harus sabar. Baik manahan perkataan tetangga atau perbuatan tetangga harus sabar. Atau bila tetangga ada bahajat handak minjam napa-napa, injami, nah tu adab kita jua. Tetangga baaruhan, kipas angin kurang, injami, injami. Tuh ambil kipas angin di rumah kami, itu ja pakai, kami meinjami. Nah bagus kaya itu. Ini kada, ambil kipas angin masigit jar. Bapak maambil kipas angin masigit nih, wakaf masigit dah boleh dibawa ke rumah. Malah lain ha. Padahuluan kaumnya kada kawa. Kipas masigit, lain kipas nang ini ampun masigit, lain ampun umum. Kada kawa dibawa-bawa. Wakaf Quran gasan masjid kada boleh dibawa bulik ka rumah. Ini hilang tunggal butingan Quran di masigit. Tanya anu, aku aja handak membaca aja di rumah Quran dada. Kada boleh nukar. Bapak membawa ampun masigit. Namanya ada aja nang pina malalain rajin. Lawan masigit tuh kada tapi baadab. Ada orang kada tapi tahu diadab. Minta maaf lah, nang kaya napa ngarannya, nang masigit ni sudah halus, halamannya ni pulang halus, imbah itu bapagar, imbah itu rumah urang ni pulang anu ada di higa, bisi jamuran kadada, jaka nukar stainless ngintu nyaman baangkat-angkat ni kada, pagar masigit jamurinya, hibak baju cawat kutang di pagar masigit. Ya Allah, urang handak singgah kada jadi. Napa jar urang ini kisahnya? Janganlah, jangan seperti itu, jangan. Ini masjid, bukan urusan pribadi, bukan. Nah, kipas masigit, kipas masigit, jangan dibawa bulik ka rumah. Saurang nang jadi tetangga toh, nang mainjamakan tuh saurang nang jadi tetangga. Ambil kipas angin di rumah kami. Tu ambil anu hambal di rumah kami. Ambil nang kada cukup napa, ambil, ambil situ. Meinjami. Si tetangga ni pulang bila diinjami urang tanggung jawab. Ni kada, imbah tuntung acara hilang kipas. Aku udah tahu tadi gandalnya kipas angin hilang. Nah, jaka papat nah hilang ku kurang tambah. Papat kipas tangan hilang tu, mungkin ada nang maangkut sako hayal. Tetangga ni macam-macam pian potongannya. Ada nang kada tahu di apa-apa, ya Allah. Sengaja banar kadang-kadang beulah hual, harus sabar kita lah. Aja hinggan situ gin dulu, minta ridho, minta halal. Nah, kita sambung pada kajian yang akan datang. Mudah-mudahan Allah memberikan kita panjang umur, sehat afiat, kabul hajat, hidup berberkat, anak cucu salihin salihat, kita berataan selamat dunia sampai akhirat. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.